Bakunzi ba Magagi Burundi, turabahaye mwiriwe na mwaramutse bivana aho muherereye. Rero uru ni urukino rwahuje amakipe abiri, urukino rwo kwishura, aho hari ekipe ya Kizungu City FC na Ruzo FC. Akaba ari ku kibuga ca Ruzo muri zone Ruzo bita muri Kadi. Rero akaba nkuko ari urukino rwo kwishura, urukino urubanza ubwa mbere rukaba rwaheze ari ibitego 4-1, 4 vya Kizungu kuri 1 ca Ruzo, nubwo ico gihe ari Ruzo yatanguye gutsinda mu minota yo hafi. Rero biboneka yuko rwari urukino rumeze neza cane, urukino rurimwo kwitanga nkuko mubona aho ni mu gihe bari mu myiteguro y'urukino, bitegurira kwinjira kugira ngo urukino rutangure. Bazi yuko abakinyi babanza kugira ka échauffement. Rero vyageze aho baja mu kibuga kugira ngo bipresente imbere y'aba fans, ubona yuko bari bagwitabiriye ku bwinshi, abantu bari isinzi, ndetse vyaboneka neza yuko ari urukino rukomeye, ari urukino uwariwe wese yumva afitiye igishika co kugira ngo arurabe, kugira ngo abone ishobora kuba ibandanya. Urukino rutari rworoshe, aho habonetsemwo ibitego vyinshi cane, ibitego bishika kw'icenda, akaba intsinzi yatashe kuri Kizungu nyene ubugira kandi, ku bitego 5-4 vya Ruzo. Rero murumva yuko harimwo guhatana cane, aho ekipe ya Kizungu ariyo yatanguye gutsinda, itsinze kw'ikosa ryari ribaye aho bateye penalty, aho umukinyi wo muri Ruzo yakoze touche. Rero kapitene wabo akaba yitsinze neza ata kibazo na kimwe, ubwo ibironse igitego 1-0. Rero ntivyahereye ngaho, aho twovuga ko Kizungu FC yari yaje ifise intumbero yo kubanza gushiramwo ibindi bitego vyinshi, aho yaje gutsinda ibitego bishika kuri 3, ariko ku bw'amahirwe make, novuga make, igice ca mbere kiza guhera bayigomboye ibitego 2 muri 3 bari batsinze. Barakina niko kuza mu gice ca kabiri Ruzo iragombora ibitego vyose biba 3 ku bindi, ariko Kizungu nayo ati ntidushirwa, barakomeza gukina bashizemwo inguvu, barinjiza ica kane. Binjije ica kane, Ruzo ntiyaborohereje, nayo nyene yakomeje kubasatira ku buryo nayo ikigombora mbese n'igitego ca kane. Ariko biruko Kizungu nayo iti reka reka, ntitwogenda uko twaje dushaka intsinzi, iminota ya nyuma ivuga isizemwo igitsindo c'intsinzi kigira gatanu, match ica irangira nkuko. Rero murumva yuko wari umupira utoroshe, harimwo ihangana ridasanzwe, kuko bose bari bumva bashaka gutsinda, nubwo Ruzo match itangura yari yatsinzwe ibitego vyinshi, arivyo vyari 4-1. Rero murumva yuko arivyo gukengurukira abakinyi b'iyo ekipe n'abandi tutobagaya, kuko bakoze ibishoboka. Ni vya bindi aburana babiri hagatsinda umwe. Rero murumva yuko iyi shampiyona y'ikomine nziza ya Giteranyi itoroshe, aho aha Kizungu icigenda gukina muri Endomi, igice ca kabiri gishira ica nyuma ca finale ya shampiyona ya komine Giteranyi. Rero murumva yuko ari ibintu bidasanzwe, ari ibintu vyiza. Turongera akaryo dusaba abataragira subscribe ko boyigora kugira ngo baze barabona ibiganiro vyacu vya buri munsi. Twayikoze namwe mugakomeza kubana natwe, mugakomeza kugira ibitekerezo vyanyu tubidusangiza. Rero i match imaze guhera vyari ivyishimo ntangere, kari akanyamuneza ntangere ku bakinyi ndetse n'abafana, aho bari bishimiye intsinzi, mugabo tutibagiye ko n'abandi baba batari mu vyishimo ntangere ku mvo zo gutsindwa narirya bari muhira. Rero birumvikana, ariko birashika, niko umupira w'amaguru umeze ndetse no mu buzima busanzwe. Rero ibiganiro vyacu n'akagaruka, ciao ciao.